Been listening to some of the worship earlier since you got here. Entonces estuvieron escuchando algo de la adoración desde que llegaron. So now I think we want to revisit it from a different perspective. Ahora creo que necesitamos revisarla desde otra perspectiva. Worship is not what you do, it's what you become. Y la oración no es lo que ustedes hagan, sino en aquello en lo que se convierte. I want you to think about that. Y quiero que piensen en eso. We were created to worship. Y fuimos creados para adorar. But that doesn't give you a position as far as I have to look a certain way or sound a certain way. Pero eso no te pone a ti en una posición como que tengo que tener cierta forma de hacerlo o posicionarme de cierta manera. Because according to most things, our voices don't sound like what we consider to be good singers most of the time. Porque si lo vemos desde esta perspectiva, realmente nuestras voces no se tienen que asemejar a lo que consideramos buenos cantantes. God is looking for people whose life is worship to Him. Y el Señor está buscando a aquellos cuya vida es adoración para Él. Everything you do, everything you say, wherever you are, Que todo lo que hagan, que todo lo que digan, en donde quiera que estén, you don't ever stop worshiping. nunca jamás dejen de adorar. And it doesn't mean you have to have a very pious look or your hands folded or anything like that. Y eso no significa que tienes que tener una mirada medio seria o tus manos dobladas, encontradas. The Christ in you releases what He wants to release through you. You're His vessel. Sino que el Cristo dentro de ti suelta lo que Él quiere soltar dentro de ti. And that's, Tú eres su vaso. and that's what becomes the worship wherever you are. Y eso es lo que se convierte en adoración en donde quiera que tú estés. And it produces a sweet fragrance in the nostrils of our Father. Y produce una fragancia aromática en la nariz de nuestro Padre. So this morning I just want us to enter into that realization as we begin to release that sound that's in us. Y hoy quiero que entremos a esa realización mientras soltamos el sonido que está dentro nuestro. Because the sound in you also is determined by the relationship you have with Christ. Porque el sonido que hay dentro de ti también va mano a mano con la relación que tienes con Cristo. He tunes us up according to our relationship with Him. Y nos entona de acuerdo a nuestra relación con Él. So many times we go through trials and tribulations, but that's His way of tuning you to a higher frequency so you can communicate with Y Him. muchas veces atravesamos adversidades, tribulaciones, pero esa es su manera de entonarnos con lo que Él quiere. So don't think it's strange when you go through things. It's God's way of fine-tuning us. Entonces no pienses que es raro andar por estas cosas, sino que es la manera en la que Dios nos entona. If you trust God for your salvation, Y si ustedes confían en Dios para su salvación, you have to trust Him for every part of your life. tienen que también confiar en Él para cada aspecto de su vida. The same way you don't take your car to a preacher to be fixed, Y la misma manera en la que no le llevas un coche a un predicador para que Él lo arregle, you don't take your soul to a mechanic to fix. y no le llevas tu alma a un mecánico para que Él la arregle, Right? ¿cierto? And that goes for doctors for your body. Y lo mismo digo, no vas con un doctor para que arregle tu cuerpo. So let's enter into that time of worship here this morning, Entonces, entremos juntos a ese tiempo de adoración esta mañana where the Holy Spirit can continue to fine-tune you. para que el Espíritu Santo pueda continuar entonándote. So we have some worship music tuned up. Y creo que tenemos algo de música. So don't be afraid to open your mouth. We're not spectators. Pues no les den miedo abrir sus bocas, no somos espectadores aquí. We're here to enter in. Estamos aquí para entrar. So let's stand. Entonces parémonos. Don't worry about your neighbor. Y que no les importe su vecino, Don't think about what you're going to eat for lunch. ni les importe lo que van a comer para el almuerzo. Just focus on Him. Solo enfóquense en Él.
That's it. Lift your voices. Come on.
Yeah. Establece,
It's glorious in here. It's glorious in here. Yeah. Yeah. It's glorious in here. Shandila Brasola. Every hand lifted. Every hand lifted. Todas sus manos levantadas. Just begin to wave before the Lord. Y empiecen a moverlas delante de Él. We worship you, Lord. Te adoramos, Señor. We glorify you, Jesus. Y te glorificamos, Jesús. Everything that you've created is perfect. Todo lo que tú has creado es perfecto. Everything that you do is perfect. Y todo lo que tú haces es perfecto. We worship you because of your perfection. Y te adoramos por tu perfección. We worship you because of who you are. Y te adoramos por quien eres. We glorify you. Y te glorificamos. Let everything we do glorify you. Que todo lo que hagamos te glorifique a ti. Let us not be separate from who you are. Déjanos no estar separados de quien tú eres. The same way you've created us De la misma manera que tú nos creaste a nosotros. to worship you. Para adorarte a ti. Allow this worship to please you. Déjanos que esta adoración te complazca a ti. Let it be a sweet smelling fragrance in your nostrils today. Que sea para ti un aroma agradable. All of these stars that you see, you're created from the same substance as these stars. Y todas estas estrellas que ven aquí, We're star stuff walking in a flesh body. ustedes fueron creados de la misma sustancia que ellas. Y somos de la misma naturaleza, caminando en un mundo físico, en un cuerpo de carne. Your spirit was there when the
stars were placed in the heavens. Su Espíritu estaba allí cuando las estrellas fueron puestas en los cielos. Your spirit originated inside the Spirit of God. Y su Espíritu se originó dentro del Espíritu mismo de Dios. We have been part of His creation before the foundation of the world. Y éramos ya parte de su creación antes de la fundación del mundo. And when we have an opportunity to worship Him Y cuando tenemos la oportunidad de adorarlo in a corporate setting, en un lugar corporativo, we have an opportunity then to reconnect with our origin. tenemos una oportunidad para reconectarnos con nuestro origen. Who you are is not determined by your language or color. Y quien ustedes son no es determinado por su color o por su idioma. It's determined by your spirit. Está determinado por su espíritu. That's who you are. Y eso es quien ustedes son. And every time you see the heavenly skies, Y cada vez que ven los cielos y el firmamento, you see a piece of God's Spirit reflecting on the earth. ven una parte del Espíritu de Dios reflejada en la tierra, Throughout the heavens, por los cielos, singing His name, cantando su nombre, singing your name, cantando el nombre de ustedes, because that was your origin. porque ese fue su origen. We're stardust. Somos polvo estelar. Father, open our spiritual eyes, Padre, abre nuestros ojos del Espíritu our spiritual ears. y nuestros oídos espirituales Reconnect us with your origin and purposes. y reconéctanos con tu origen y tus propósitos. Show us the eternity of who we are even now. Muéstranos la eternidad de quién somos aún en ese entonces. Let us not mark time by what has happened. Y déjanos no marcar el tiempo por lo que ya sucedió, Let time live in us, not us live in time. sino que el tiempo habite en nosotros y no nosotros dentro del tiempo. The same way they do the stars. De la misma manera que lo hacen las estrellas. The miracle of creation inside of us right now, Lord. Suelta en nosotros el milagro de la creación ahora. Show us our true image. Y muéstranos nuestra verdadera imagen. Empty us from the image of who we think we are. Vacíanos de la imagen de quien creemos que somos. Empty us. Y vacíanos. Empty us. Vacíanos. So that you can fill us with your true image. Para que tú puedas llenarnos con tu verdadera imagen. Empty us from the thoughts that have hindered us from having a relationship with you. Y vacíanos de nuestros pensamientos que nos obstruyen tener una relación contigo. Empty us from the ideas and doctrines and theologies that have hindered us from knowing you. Vacíanos de las doctrinas y de las teorías que nos han limitado para conocerte a ti. Come on, lift your hands and just wave them before Him. Levanten sus manos y tan solo muéstrense delante de él.
Say, empty me, Lord. Y díganle, vacíame, Señor. Say, empty me, Lord. Digan, vacíame, Señor. I want to be filled with your image, Lord. Quiero ser lleno de tu imagen, Señor. Empty me, Lord. Vacíame, Señor. There's not anything in me that is greater than knowing you. No hay nada en mí que sea mayor que conocerte a ti. I don't want to know about you. Yo no quiero conocer acerca de ti. I don't want someone else's revelation. Yo no quiero la revelación de alguien más. I want you to reveal who you are in me right now. Quiero que tú reveles que tú eres en mí ahora. glorify you, Jesus. We glorify you, Jesus. We glorify you, Jesus. Quedándole de Sayo, quedándole de Hebreo.
same time.